أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، على رسول الكرام، ثم إلى روح جميع مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين، ثم إلى روح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله الكريم يتغشانا ويتغشاهم بالرحمة والمغفرة، وعلى كل نية صالحة إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Adapun yang harus pada Allah Ta'ala, maka adalah itu satu jua, yaitu فعل ممكن أو تركه. Artinya membuat akan segala mungkin atau meninggalkan dia. Maka jadi jumlahnya عقائد الإيمان في حق الله تعالى 41. 20 daripada itu yang wajib dan 20 yang mustahil dan satu yang harus adanya. Nah, ini adalah yang terakhir daripada sifat-sifat Allah yang wajib kita ketahui, wajib kita pahami, wajib kita yakini, yaitu sifat yang harus. Nah, kita sudah tuntung mempelajari sifat-sifat yang wajib bagi Allah sebanyak 20. Nah, otomatis berarti kita sudah jua mempelajari lalawanannya yang mustahil 20 jua. Nah, jadi jumlahnya 40, sifat wajib 20, sifat mustahil 20. Nah, nang terakhir ini sifat nang jaiz, sifat nang harus. Adapun yang harus pada Allah Ta'ala, jadi harus di sini artinya boleh, jaiz, boleh pada akal. Jadi nang sedang kita bicarakan ini adalah istilah-istilah wajib, mustahil, kemudian jaiz, itu adalah secara akal. Dan walaupun berataan didukung oleh dalil-dalil nakal, dalil-dalil Quran. Nah, sekarang nang harus pada Allah Ta'ala adalah itu satu jua, sabuting aja. Jadi makanya totalnya 41. Nah, nang harus itu bahasa Arabnya فعل ممكن atau kadang-kadang disebut فعل كل ممكن. Nah, أو تركه، فعل كل ممكن أو تركه، atau فعل ممكن أو تركه. Artinya membuat akan segala mungkin atau meninggalkan dia. Artinya secara akal bahwa boleh ditarima aja oleh akal, masuk aja pada akal bahwa Allah seandainya inya handak memperbuat sesuatu, melaksanakan sesuatu, menciptakan sesuatu, mengerjakan sesuatu, itu ditarima aja oleh akal. Seandainya inya kada handak pun ditarima aja jua oleh akal. Itu maksudnya tuh kada ada paksaan bahwa Allah harus mengerjakan ini atau kada boleh mengerjakan ini atau pasti mengerjakan ini, kada. Kada ada paksaan bagi Allah untuk memperbuat sesuatu atau meninggalkan sesuatu di alam semesta ini. Nah, kenapa maka kaya itu? Karena barataan alam semesta ini adalah milik inya. Nah, urang di milik inya saurang, jaka kita di rumah kita saurang, ini misal sederhana kaya itu, di rumah kita saurang, kita handak beisian ranjang ayo, kada handak beisian ranjang ayo, handak guring di lantai ayo, handak guring di tilam ayo, tasarah kita ai. Nah, atau kita ada beisian beberapa kamar, handak kita guring di kamar satu, tasarah kita, di kamar dua, tasarah kita. Nah, kaya itulah seterusnya, kita handak beisian lamari, silahkan, kada handak beisian lamari, silahkan, rumah-rumah kita jua. Kadada nang berhak maatur kita. Kitalah, nah, kaya itulah di alam semesta. Jadi kadang-kadang misalnya Allah musti memberi ini makalahan, Allah musti ini, kadada, tasarah Allah Ta'ala aja. Nah, itu pada dasarnya dulu. Jadi sampai-sampai kepada nang di akhirat sekalipun kaya itu. Jadi kalau di dunia misalnya aja tuh lah, nang sederhana, kalau orang misalnya kawin, misalnya aja orang kawin, nah itu tasarah Allah Ta'ala aja, bisa handak dibarinya anak bisa, kada dibarinya bisa jua. Kadada kewajiban bagi Allah setiap orang kawin mesti beranak makalahan. Oh, kada kaya itu. Amunnya handak dibarinya anak, dibarinya, kemudian anaknya pulang handak dibarinya bibinian tasarah inya, handak dibarinya lalakian tasarah inya, handak dibarinya sadikit tasarah inya, handak banyak bisa tasarah inya jua. Kan makanya kayaknya kita lihat sampai di sini aja toh, macam-macam keadaan manusia nih. Ada nang imbah kawin salajur kada baranak. Ada nang baranak saikung lalakian, ada nang baranak saikung binian, ada nang baranak dua, nang kaduanya lakian, ada nang kaduanya binian, ada nang binian saikung lakian saikung, ada nang kambar, dan seterusnya. Nah, itulah kena di bidang lain-lain, masalah umur kaya itu jua tuh, ada nang dipanjangakannya umurnya, nah, ada nang handap aja, ada nang masih kakanakan sudah meninggal, ada nang remaja, ada nang dewasa, ada nang tuha, ada nang tuha banar. Nah, kaya itulah di bidang rajaki jua, ada nang sadikit, ada nang sadang, ada nang banyak. Nah, ada jua nang anum susah tapi imbah tuha sugih, ada jua lagi anum sugih imbah tuha susah, tasarah inya. Itu hakikatnya tuh, barataan itu boleh, harus, jais, nah itu sama aja bahasanya tuh secara akal. Kadada paksaan terhadap Allah. Ini wajib kita berkeyakinan kaya itu. Dan walaupun kadang-kadang secara adat kada kaya itu, misalnya pulang tuh sampai kadang-kadang secara adat kada kaya itu, tetapi amunnya Allah Ta'ala handak bisa aja terjadi. Secara adat lah, misalnya, misal secara adat, orang apabilanya sudah mati, orang sudah mati itu kada hidup lagi, kadada kehidupan kedua di dunia. Biasanya kehidupan kedua tuh di alam lain, di alam barzakh. Tetapi seandainya Allah hendak menghidupakan kembali, ada kehidupan kedua kali, itu harus saja bagi Allah. Nah, jadi jangan, kada mungkin, kada mungkinnya hidup tuh cuma sekali aja, itu secara adat kebiasaan. Amunnya Allah menghendaki kehidupan kedua kali bisa terjadi. Nah, jadi contoh di dalam Al-Quran misalnya itu ada beberapa kisah. Nah, ada kisah di awal-awal surah Al-Baqarah, bahkan sampai disebut surah Al-Baqarah. Nah, itu karena ada orang mati, nah, lalu Nabi di zaman itu berdoa supaya dihidupakan kembali karena hendak tahu siapa pembunuhnya. Nah, ya nang disuruh Allah menyembelih sapi. Nah, lalu dipukul dengan buntut sapi itu tadi, maka hidup kembali. Lalu inya bapadah, "Si pulan nang membunuh aku." Nah, dan orang itu hidup anu, lawas, kada nang imbah itu langsung mati pulang dah. Nah, jadi bisa. Atau ada kisah Uzair. Nah, Uzair itu nang melihat bangkai, napa, bangkai binatang lah. Nah, tulang-tulangnya bahamburan kaya itu. Ujar Uzair, "Kaya apa Allah mahidupakan?" Maka dimatiakanlah Uzair itu oleh Allah sampai 100 tahun kemudian dihidupakan. Kan banyak kisah-kisah itu tuh. Jadi mungkin aja bagi Allah. Jadi kita jangan terikat pikiran itu kepada kebiasaan, kepada hukum adat dan sebagainya. Dan apapun pada dasarnya tadi, selama itu mumkinat, dan segala nang mungkin itu bisa aja terjadi. Jadi sebagai contoh-contoh nang lain misalnya tuh lah, nah, amunnya Allah Ta'ala hendak tadi, walau jaka misal kaya urang garing, nah, itu secara adat, secara medis, secara kedokteran misalnya sudah kadada harapan lagi orang ini, tetapi tetap secara ilmu tauhid, Allah nang kuasa, Allah nang menantuakan, Allah nang memperbuat apa nang dikahandakinya, bisa aja terjadi. Nah, dan sering jua itu kita mendengar tuh, orang diponis oleh dokter sudah kada lawas lagi, sekian bulan mungkin paling lawas meninggal. Nah, ternyata beberapa tahun kemudian inya tahan hidup, bisa terjadi kaya itu. Nah, atau orang nang susah misalnya aja tuh, rasa kadada jalan dapat rajaki nang banyak, amunnya sudah Allah Ta'ala handak menyugihakan, banyak ada-ada aja jalannya. Nah, tahu-tahu aja kena dapat rajaki datang di mana, tiba-tiba aja sekarang sudah berubah orangnya menjadi kaya raya, menjadi makmur sejahtera. Bisa terjadi kaya itu. Nah, lalu napa pelajaran yang kita ambil nih daripada akidah ini, nah, bahwa segala sesuatu itu bisa aja terjadi, harus bagi Allah untuk memperbuat sesuatu atau meninggalkan sesuatu. Di antara pelajarannya, itulah banyak sebujurnya pelajaran yang bisa kita ambil nih daripada akidah ini, daripada keyakinan ini. Nah, di antaranya tadi kita kada boleh putus asa. Kita kada boleh putus asa. Nah, jangan kita memandang kepada sabab-sabab zahir. Nah, bisa aja kena Allah memberi kita melewati sabab-sabab nang kada nampak. Nah, contoh misalnya lah, contoh ada orang, apa misalnya santri, misalnya aja nih lah santri, merasa kesulitan di dalam belajar, merasa kesulitan di dalam belajar, mahapal ngalih banar, maingatakan ngalih banar. Itu salah satu contoh nang biasanya mudah putus asa. Lalu timbul di dalam pikiran, dan itu syaitan banar aja. Aku nih kadada harapan alim jua. Apalagi melihat ke atas, ke atas, abah kada alim jua, kai kada alim jua. Lalu kena putus asa aja, ampih am sudah sakulah di pesantren, ampih am aku manuntut ilmu. Nah, itu nang kada boleh tah. La tai'asu min rahmatillah, la tai'asu min rauhillah. Kada boleh putus asa daripada rahmat Allah. Mungkin bagi Allah Ta'ala untuk memberi ilmu kena pada saatnya nang dikehendaki Allah. Itu contoh sabuting tadi, kada boleh putus asa. Artinya harus terus kita berjuang, harus terus kita berusaha, terus kita berdoa. Nah, itu pulang kalazimannya tah. Kalazimannya tadi pulang, selain kita kada boleh putus asa, kita harus terus berusaha. Karena kita kada tahu nang akan datang nih, kada tahu apa nang dikehendaki Allah, kita kada tahu. Jadi tugas kita adalah berusaha, tugas kita adalah berdoa. Sampai di situ aja, masalah kena hasilnya kaya apa, dapatkah nang kita usahakan atau gagalkah nang kita usahakan, itu lain urusan kita. Nah, ini nang hebatnya tuh, itu nang penting kita perhatiakan. Nang penting kita sudah berusaha untuk kebaikan, maksudnya itulah berusaha untuk kebaikan. Jadi tadilah pertama jangan putus asa. Kemudian nang kedua otomatis pulang atau kalaziman daripada orang kada putus asa, yaitu terus berusaha. Nah, kemudian nang ketiga ditambah jua berdoa. Nah, cuma usahakan, maksudnya nang kita usahakan ini adalah untuk kebaikan, kebaikan dunia kita, kebaikan akhirat kita. Adapun yang harus pada Allah maka adalah itu satu jua, yaitu fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Artinya membuat akan segala mungkin atau meninggalkan dia. Maka jadi jumlahnya aqaidul iman fi haqqillahi ta'ala 41. 20 daripada itu yang wajib dan 20 yang mustahil dan satu yang harus adanya. Syahdan. Nah, lalu kita teruskan lagi. Syahdan lagi sebagaimana yang telah tersebut. Yaitu wajib i'tiqad atas tiap-tiap mukallaf. Syahdan itu tulah, itu dari bahasa Arab asal aslinya atau walaupun sudah jadi bahasa Melayu. Jadi kalau di dalam bahasa Arab itu ada napa ngarannya, isim fi'il amar ngarannya tuh dengan wazan fa'lan. Nah, jadi fa'lan itu bimakna if'al. Kaya itu. Jadi fa'lan maknanya if'al. Nah, jadi boleh jadi kaya itu maksudnya asalnya tuh syahdan berarti asalnya isyhad. Nah, perhatikan. Saksikan. Jadi ini adalah napa ngarannya, ya tambih benarnya nih gasan kata-kata peringatan untuk kita perhatikan. Syahdan lagi sebagaimana yang telah tersebut, yaitu wajib i'tiqad atas tiap-tiap mukallaf. Jadi ini diulang lagi nih lah. Wajib kita meyakini, nah ini mempelajari, memahami nang 41 ini nah dipahami bujur-bujur. Inilah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Inilah nang disebut akidah Asy'ariyah Maturidiyah. Tentang rukun iman nang pertama, yaitu pengenalan kita kepada Allah. Dan ini nang utama. Nah, sesudah ini kan hanyar kita berpindah kepada rukun iman kedua, ketiga, sampai keenam. Nah, cuma nang nomor satu ini dahulu nang Kita pahami bujur-bujur, dan ini berkaitan jua dengan rukun Islam nang pertama. Jadi rukun iman pertama ini berkaitan dengan rukun Islam nang pertama, yaitu dua kalimah syahadat. Nah, yaitu asyhadu an la ilaha illallah, tidak ada Tuhan. Nah, kata-kata sampai di Tuhan aja adalah zat yang bersifat dengan sifat kesempurnaan. Nah, zat nang bersifat wujud, qidam, baqa, dan seterusnya, mustahil bersifat adam, nah, hudus, dan seterusnya. Nah, dan harus bersifat dengan fi'lu kulli mumkinin au tarkuh. Syahdan lagi sebagaimana yang telah tersebut, yaitu wajib i'tiqad atas tiap-tiap mukallaf bahwa 20 sifat itu wajib bagi Allah Ta'ala, dan wajib i'tiqad bahwa lawanannya 20 sifat itu mustahil pada Allah Ta'ala, dan wajib i'tiqad bahwa yang harus pada Allah Ta'ala yaitu satu jua. Jadi jumlah sekaliannya itu 41 aqaid. Nah, ini sudah tuntung tadi telah, cuma ini aturannya jadi masing-masing aja lagi nih, maingat-ingatakan, mambulik-buliki. Nah, terutama inilah lawan amaliyah-amaliyahnya tadi. Dan alhamdulillah itu sudah disebutkan masing-masing. Mulai wujud itu amaliyahnya napa, kaya apa seharusnya patut bagi mukmin mu'taqid. Nah, bahkan nang terakhir ini tadi, nah, walaupun di sini kada disebutkan, yang cuma kita paham aja, bahwa amaliyahnya untuk fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu itu yang utama, salah satunya adalah jangan putus asa. Nah, di antaranya lagi harus terus berusaha, ditambah dengan berdoa. Nah, itu di antara amaliyahnya, jakanya muda ada patut bagi mukmin mu'taqidnya, yaitu tadi tak. Nah, lalu seterusnya, dan wajib i'tiqad. Nah, ini lalu ada tambahan. Lah, ada tambahan bahwa yang harus pada Allah Ta'ala yaitu, salah. Maka wajib pula, nah, ini sambungannya nih. Maka wajib pula atas tiap-tiap mukallaf ma'iktiqadkan lagi dengan sembilan aqaid. Nah, jadi ini supaya kita memahami bahwa akidah yang bersangkut paut dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan rukun iman kita nang pertama, nah, itu ada sebenarnya 50 akidah. Nah, kita baru menyelesaikan 41. Nah, berarti masih ada sembilan akidah lagi. Nah, napa sembilan akidah ini? Nah, ini kita pelajari lah satu per satu. Bermula wajib. Nah, ini berarti nomor satu daripada sembilan lah. Bermula wajib i'tiqad bahwa mustahil pada Allah Ta'ala kewajiban atasnya membuat segala mungkin atau meninggalkannya, yaitu lawanan yang harus pada Allah Ta'ala. Nah, jadi lalawanan nomor 41 itu adalah nomor 42. Nah, napa? Kalau nang nomor 41 itu harus bagi Allah memperbuat mungkin atau meninggalkan dia. Nah, maka lalawanannya nomor 42 mustahil, wajib bagi Allah memperbuat mungkin atau meninggalkan dia. Nah, jadi kadada kewajiban bagi Allah. Nah, jadi amun inya memperbuat karena semata-mata kehendaknya, semata-mata kemurahannya, atau semata-mata karunianya, atau semata-mata keadilannya, bukan karena dipaksa oleh siapapun, bukan karena wajib. Contoh misalnya, ketika ada orang nang taat kepada Allah, lalu kaina dimasukakan Allah ke dalam surga. Nah, Allah memasukkan ke dalam surga itu bukan wajib bagi Allah. Wajib, bukan wajib atas Allah Ta'ala untuk memasukkan ke surga. Tetapi ngarannya Allah memasukkan ke surga itu dengan karunia-Nya, dengan rahmat-Nya semata-mata. Artinya, secara akal seandainya inya kada hendak memasukkan ke surga, bisa aja kada ada kewajiban dan kada tasalah dan kada zalim. Nah, kaya itu tuh lah. Nah, kenapa? Karena milik inya jua. Model kaya milik kita jua. Ada satu barang kita, handak kita andak di palatar aja, kada handak dibawa ka rumah, ya tasarah kita aja, ngarannya kan barang kita jua. Nah, kada ada kewajiban untuk memperbuat sesuatu nang mungkin ataupun meninggalkan dia. Nah, kaya itu jua kebalikannya. Seandainya Allah Ta'ala memasukakan orang nang kafir ka dalam neraka, itu bukan karena wajib bagi Allah mamasukakan, itu semata-mata karena keadilannya, dalam artian seandainya inya kada handak mamasukakan ka neraka, tapi misalnya handak dimasukakannya ka surga secara akal, tapi sekali lagi ini secara akal, harus saja bagi Allah, artinya boleh aja, tasarah inya, surga ampun inya, si kafir tadi hambanya jua. Walaupun misalnya di dalam kenyataan kadada nang dibuatnya, itu lain perkara. Nah, tapi bukan karena kewajiban, bukan karena wajib bagi Allah untuk memperbuat sesuatu atau meninggalkan dia. Nah, itu tadi nomor 42, mustahil wajib bagi Allah. Jadi mustahil wajib i'tiqad bahwa mustahil pada Allah kewajiban atasnya membuat segala mungkin atau meninggalkannya, yaitu lawanan yang harus pada Allah. Kemudian yang kedua, maksudnya yang kedua ini kedua daripada nang sambilan. Nah, amunnya kita tarusakan sambung nomor nang tadahulu, berarti ini nomor 43. Kedua, wajib i'tiqad tanazzuhuhu ta'ala anil aghradi fi af'alihi wa ahkamihi. Wajib kita beriktikad bahwa tanazzuh. Nah, arti tanazzuh itu maha suci. Nah, ada artinya ada. Nah, tanazzuh ta'ala anil aghradi fi af'alihi wa ahkamihi, artinya, nah, maha suci Tuhan daripada mengambil faedah di dalam segala perbuatannya atau di dalam hukumnya. Wajib kita berkeyakinan bahwa Allah itu maha suci daripada mengambil faedah. Napa arti maha suci? Sama sekali Allah tidak ada mengambil faedah. Allah tidak ada mengambil manfaat. Allah tidak ada mengambil keuntungan dari seluruh apa pun yang diciptakannya, baik yang di dunia ataupun di akhirat. Allah kada perlu apa pun. Nah, ini nang dasarnya tuh. Allah terkaya daripada apa pun. Allah kadada baisian hajat sama sekali. Karena selama masih ada keperluan, selama masih mengambil manfaat, mengambil faedah, berarti dasarnya kekurangan. Dan itu mustahil bagi Allah Ta'ala. Wajib kita berkeyakinan gitu. Contoh misalnya aja, Allah misal ada, misal nih ada, tapi ini nang salah nih lah, contoh nang salah. Ada misalnya orang memadahakan kayak itu, Allah sendirian. Asalnya nih, asalnya Allah sendirian. Lalu inya rasa kahawaian, lalu diulahnya alam semesta. Itu artinya parlu Allah baulah alam supaya ampih hawai, supaya ampih kesapian. Mustahil. Nah, itu berarti Allah maambil manfaat daripada makhluk ciptaannya. Kaya itulah nang lain-lain, Allah kada maambil manfaat daripada dunia. Allah tidak mengambil manfaat daripada surga, daripada neraka, daripada aras, dan lain-lain. Nah, walaupun kena dari sisi lain kadada ciptaan Allah nang sia-sia. Barataan ciptaan Allah bermanfaat, tetapi bukan untuk Allah manfaatnya. Nah, manfaat daripada nang diciptakan Allah itu kembali kepada makhluk-makhluknya, kembali kepada hamba-hambanya, bukan kepada Allah Ta'ala. Adanya alam semesta dan kadadanya alam semesta itu sama sekali tidak berpengaruh apa-apa bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kenapa? Karena Allah Maha Kaya. Nah, itu wajib kita berkeyakinan dan itu salah satu daripada akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, jadi kalau ada Allah Ta'ala mengambil manfaat dari apa-apakah nang daripada ciptaannya, baik nang di dunia ataupun nang di akhirat ataupun nang di alam barzakh, baik daripada manusia ataupun malaikat atau jin atau surga atau neraka atau planet bumi dan lain-lain, mustahil. Nah, jangan dipercaya. Kita yakin Allah Maha Sempurna, Allah Maha Kaya, Allah tidak memerlukan apa-apa. Nah, jadi wajib kita berkeyakinan kalau di dalam bahasa Arab tadi, tanazzuhuhu ta'ala, maha suci Allah, kadada sama sekali, artinya maha suci itu bersih. Nah, tidak ada sedikit pun daripada apa? Daripada aghrad. Al-aghrad itu jama daripada gharad. Gharad itu tujuan, nah, untuk mendapatkan keuntungan. Fi af'alihi, di dalam segala perbuatan-perbuatan Allah, wa ahkamih, di dalam segala hukum-hukumnya. Nah, jadi walau misal Allah mewajibkan, contoh misalnya Allah mewajibkan kepada kita sambahyang lima kali sehari. Itu gasan apa garang? Apakah Allah parlu untuk disembah? Kadada, bukan untuk Allah, itu untuk kita, karena sambahyang itu adalah tiang agama kita. Bila kita sambahyang, maka tegaklah tiang agama kita. Bila kita kada sambahyang, hancurlah agama kita. Ngan sambahyang itu pintu surga kita. Amunnya kita sambahyang, maka ada harapan ke surga. Amunnya kada sambahyang, alamat aja sudah. Nauzubillah su'ul khatimah kena. Nah, karena agamanya kadada. Jadi kambalinya kada kita. Urang sambahyang kada sambahyang kadada manfaatnya bagi Allah. An sambahyang kita kada memberi manfaat lawan Allah, seandainya kada sambahyang pun kada memudaratakan lawan Allah. An atau secara umum taat itu tidak bermanfaat bagi Allah dan maksiat itu tidak memudaratkan kepada Allah. An tetapi manfaatnya gasan si nang taat, mudaratnya gasan nang si maksiat. An kaya itu. Itu wajib kita berkeyakinan kaya itu. Itulah nang dimaksud tadi, dan ini akidah nang ketiga atau disambung berarti nang ke-40, akidah kedua tadi lah, akidah kedua berarti nang nomor 43. Kedua, wajib i'tiqad tanazzuh ta'ala anil aghrad fi af'alihi wa ahkamih. Nah, fi wa ahkamih itu hukum-hukumnya, baik nang diwajibkannya atau nang disunatkannya atau nang diharamkannya, dilarangnya, disuruhnya, masuk. Allah kada mengambil manfaat apa-apa. Nah, tetapi tadi wajib kita jua napa mengetahui, meyakini bahwa ada manfaatnya nang kembali kepada hamba, bukan kembali kepada Allah. Kemudian nang ketiga, nah, bila nang ketiga ini berarti nomor 44 kalau dikumpulakan lawan nang terdahulu. Wajib i'tiqad bahwa mustahil pada Allah mengambil faedah itu. Jadi ini lalawanan daripada nang nomor dua. Jadi Allah kada mengambil manfaat, mustahil Allah mengambil manfaat. Nah, itu lalawanannya aja, kalazimannya. Kemudian nang keempat atau disambung berarti nomor 45. Wajib i'tiqad an la ta'thira li syai'in minal kainati biquwwatih. An la ta'thira li syai'in minal kainat biquwwatih. Nah, itu bahasa Arabnya. Adapun bahasa Melayunya, wajib bagi segala mungkin bahwa ia tiada memberi bekas dengan kuatnya. Tiada memberi bekas dengan kuatnya. Segala mungkin, segala mungkin tuh ya makhluk lah, ya ciptaannya ini. Kadada nang memberi bekas dengan kuatnya. Arti dengan kuatnya itu dengan kekuatan nang ditaruh Allah di dalam si mungkin tadi. Lalu dengan kekuatan itulah inya memberi bakas, kada. Nah, nang memberi bakas itu adalah Allah. Nang memberi bakas itu adalah Allah langsung tanpa melewati si mungkin tadi. Jadi contoh-contoh misalnya supaya nyaman memaham gitu. Urang makan, urang lapar, kaya itulah urang lapar. Lalu makan, anggaplah makan nasi aja kaya itu tuh lah. Urang lapar, lalu makan nasi, lalu kanyang. Kaya itu. Jadi tadi di situ ada taksir ngarannya tuh, ada memberi bakasnya tuh. Lapar berubah jadi kanyang. Nah, itu kita wajib berkeyakinan bahwa nang merubah lapar jadi kanyang itu adalah Allah. Bukan nasi. Bukan jua kekuatan nang ditaruh Allah di dalam nasi. Nah, jadi ada dua perkara di situ nang salah, satu perkara nang bujur. Satu perkara nang bujur tuh nang merubah atau nang menghilangkan lapar berubah jadi kanyang, atau merubah lapar jadi kanyang, atau menghilangkan kanyang lalu maadaakan, menghilangkan lapar maadaakan kanyang, itu Allah semata-mata. Nah, Allah dengan zatnya nang beisian sifat kudrat. Nah, kaya itu tuh lengkapnya tuh. Allah, zat Allah nang beisian sifat kudrat, itulah nang beulah kanyang, itulah nang menghilangkan lapar dari parut kita. Bukan nasi secara pribadi, nasi secara diri nasi, bukan jua diandaki Allah di dalam nasi itu kekuatan untuk menghilangkan lapar. Nah, kedua-duanya itu salah. Ada orang bilang nasi itu dengan tabiatnya sendiri inya kawa mahilangakan. Salah. Ada jua nasi itu diandaki Allah kekuatan, dengan kekuatan itu si nasi tadi menghilangkan lapar, salah jua. Nah, kaya itu tuh lah. Jadi dengan tabiatnya nyata sudah salahnya, dengan kekuatannya tadi Allah jua nang maulah, salah jua. Nah, kaya itu ini menurut akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Amunnya ada urang nang berkeyakinan kaya itu, karena memang pelajarannya kaya itu tadi, baik dengan tabiatnya atau dengan kuatnya, itu lain mazhab kita, kaya itu aja tuh, itu lain mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi menurut mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah, bahwa si mumkin ini kadada memberi bakas dengan kuatnya. Alla ta'thira li syai'in minal kainati biquwwatih. Artinya wajib bagi segala mumkin bahwa ia tiada memberi bakas dengan kuatnya. Kalima, wajib i'tiqad bahwa mustahil pada segala mumkin bahwa ia memberi bekas dengan kuatnya. Nah, nang nomor 5 ini adalah lalawanan daripada nang nomor 4 tadi. Jadi maksudnya ya itu tadi jua tuh, bahwa si mumkin kada memberi bakas, mustahil memberi bakas dengan kuatnya. Nah, seterusnya, ketujuh, keenam. Keenam, wajib i'tiqad hudusul alam. Nah, ini nomor 6. Wajib kita beriktikad hudusul alam, baharu sekalian alam. Apapun itu. Jadi asalnya pernah kadada, lalu diadaakan Allah. Napa haja selain Allah. Nah, kaya itu tuh lah. Apapun nang selain daripada Allah itu asalnya kadada, lalu ada. Nah, nang asalnya kadada lalu ada itu ngarannya baharu. Itu ngarannya makhluk. Itu ngarannya diciptakan Allah, diadaakan oleh Allah. Dan jangan sampai kita taumpat-umpat, maksudnya itu napa, berkeyakinan ada nang qadim selain daripada Allah. Dan itu sasat, itu salah. Nah, misal ada satu pelajaran kaya itu tuh lah, urang-urang nang pina handak belajar makrifat, nah, sampai kaina, sampai kepada kisah Nur Muhammad, lalu inya meyakini Nur Muhammad itu qadim. Nah, itu sasat, jangan diumpati. Dan karena bila inya Nur Muhammad itu adalah awal-awal makhluk. Kan awal-awal makhluk memang tadahulu daripada nang lain, tetapi bukan berarti ada salawasan, pernah jua kadada. Cuma ketika Allah hendak menciptakan alam semesta, maka nang pamulaan diciptaakannya misalnya Nur Muhammad, berarti kan pernah kadada jua, baharu jua. Pokoknya jangan adalah kita berkeyakinan atau roh misalnya qadim, ya, dan seterusnya tuh. Itu ajaran-ajaran nang kada bujur, ajaran-ajaran nang kada Ahlus Sunnah wal Jamaah dan sasat. Nah, nang kakaya ini nih, pelajaran-pelajaran kita ini sudah kadada bertentangan, kadada berbeda lawan ilmu hakikat tuh kadada. Kalau emadan, oh, itu sangat ilmu zahir aja, kalau secara batin qadim, kada. Amunnya sudah di sini zahir, apa, menurut di sini baharu, berarti secara hakikat pun baharu jua. Jadi wajib kita berkeyakinan tadi hudusul alam, artinya baharu sekalian alam. Katujuh, wajib i'tiqad mustahil qidam sekalian alam. Nah, mustahil qidam itu lalawanan daripada nang nomor 6 tadi. Jadi nang bersifat qidam itu cuma Allah Ta'ala. Nang ngaran Allah itu zatnya, asmanya, dan sifatnya. Zatnya, asmanya, dan sifatnya, itulah nang qadim. Kadalapan. Nah, parak habis sudah nilainya, sampai sambilan aja ya kalau. Kadalapan, la ta'sira, wajib i'tiqad la ta'sira li syai'in minal kainat bi tab'ihi. Artinya wajib bagi sekalian mumkin bahwa ia tiada memberi bekas dengan tabiatnya. Dengan tabiatnya atau dengan sifat aslinya, dengan dirinya sendiri. Nah, itu berbeda tadi lawan nang tadahulu dengan kuatnya tah. Tetapi sama-sama kada memberi bekas, dengan tabiatnya kada, dengan kuatnya kada. Kalau tabiatnya tuh dengan dirinya sendiri, dengan sifat aslinya. Kenapa nah maka mustahil kaya itu tuh lah Allah, apa, makhluk ini si mumkin ini memberi bakas dengan tabiatnya, dan kenapa maka mustahil memberi bakas dengan kuatnya? Karena apabila memberi bakas dengan tabiatnya, itu sama aja lawan memadahkan kudrat itu ada dua buting. Allah ada baisian kudrat, si makhluk pun ada baisian kudrat. Tadua di situ, itu sudah bertentangan lawan pelajaran kita terdahulu bahwa napa, kita nang ngaran wahdaniyat itu esa pada zatnya, pada sifatnya, dan pada af'al. Itu pertentangan. Adapun amunnya dengan kuatnya pang, artinya Allah jua nang baulah kekuatannya di situ, kudratnya tetap milik Allah. Itu seakan-akan sama aja lawan kawa memadahkan kudrat itu kawa dibagi-bagi, seakan diambil sedikit daripada kudrat Allah lalu ditaruh di makhluk, lalu makhluk dengan kudrat nang dari Allah itu lalunya memberi bakas, itu pun kada mungkin jua, karena kudrat itu kada mungkin berpisah daripada zat Allah. Dan itu adalah sifatun qadimatun qaimatun bidzatihi ta'ala, kaya itu makalah. Jadi makanya tadi kaduduanya itu mustahil, baik nang lain ada baisian kudrat jua kaya kudrat Allah, mustahil. Itu nang disebut memberi bakas dengan tabiatnya. Atau kudrat Allah tadi dihimpil sedikit, diandak di makhluk, lalu dengan itulah si makhluk memberi bakas, mustahil jua, karena sama aja berarti kudrat itu kawa dipecah-pecah, padahal kudrat itu cuma satu aja, dan satu itu berdiri kepada zat Allah. Nah, jadi bahasa nang cucuk, nang pas tadi napa? Nang memberi bakas itu Allah, nah, zat Allah dengan sifat kudratnya. Nah, kaya itu aja, kaya itulah keyakinan kita. Nah, kemudian kesembilan terakhir, wajib i'tiqad bahwa mustahil pada sekalian mumkin bahwa ia memberi bakas dengan tabiatnya. Nah, ini lalawanan daripada nomor 8. Jadi jumlah sekalian aqaid ini 50 aqaid totalnya. Nah, itu tinggal diulang-ulangnya. Sebenarnya tadi cuma empat aja tambahan dah. Kan sudah 41, dengan lalawanannya berarti 42. Nah, untuk menggenapi 50 kan tinggal delapan. Delapan ini karena dengan lalawanannya aslinya empat saja. Nah, jadi nang pertama, Maha Suci Allah daripada mengambil faedah, satu. Nah, dengan lalawanannya jadi dua. Sudah, kemudian nang kedua, mustahil bahwa si makhluk ini kada memberi, si mumkin kada memberi bakas dengan kuatnya, dengan lalawanannya. Nah, empat sudah. Kemudian baharu sekalian alam. Nah, mustahil kidam. Nah, enam sudah. Kemudian terakhir, tiada memberi bakas dengan tabiatnya. Nah, mustahil memberi bakas, totalnya delapan. Nah, tambah 42 tadi, totalnya 50. Jadi jumlah sekalian ini 50 aqaid. Maka lazim sekalian aqaid ini masuk pada makna la ilaha illallah. Nah, jadi sabujurnya di dalam kalimah la ilaha illallah itu terkandung 50 akidah. La ilaha illallah. Berapa akidah nang ada di situ? 50 akidah. Mulai wujud, kidam, baqa, sampai nang terakhir la ta'tsira li syai'in minal kainat bi tab'ih, kali dua. Dan dengan lalawanan-lalawanannya jadi 25 kali dua. Masuk di situ. Kaya apa penjelasannya? Nah, sebab artinya la ilaha, nah, sampai di situ aja toh. La ilaha, tidak ada Tuhan. Napa garang nang ngaran Tuhan? Nah, di situ Tuhan itu kada sembarangan orang berhak mengaku Tuhan. Tuhan itu ada definisinya, dan definisi ini menghimpun syarat-syarat nang kada kawa memenuhinya kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arti Tuhan itu la ilaha, yakni ma'bud bihaqqin, yang disembah dengan sebenar-benarnya. Artinya tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya, dan lazimnya ma'bud bihaqqin bahwa ia, amunnya handak dirinciakan nang berhak disembah atau dengan sebenarnya itu minimal mempunyai dua syarat. Pertama, mustaghniyun atau mustaghnin an kulli ma siwa, sabuting, kemudian nang kedua muftaqirun ilaihi kullu ma ada. Artinya lazim bagi Tuhan yang disembah dengan sebenar-benarnya bahwa ia kaya daripada tiap-tiap lainnya, sabuting. Arti kaya tu inya kada perlu apa-apa tadi daripada alam semesta. Kemudian nang kedua, kebalikannya, dan berkehendak oleh tiap-tiap lainnya kepadanya. Itu syarat jadi Tuhan. Pertama, inya kada perlu kepada siapa-siapa. Kemudian nang kedua, seluruh nang lain siapa-siapa pun parlu kepada inya. Nah, bilanya melengkapi dua syarat itu, maka berhak jadi Tuhan. Dan ternyata kadada nang mencukupi dua syarat itu kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti Allah Tuhan, nang lain daripada Allah barataan hamba. Mengaku kada mengaku, percaya kada percaya, tahu kada tahu. Barataan lain daripada Allah adalah hamba, cuma Allah nang boleh jadi Tuhan. Makanya la ilaha illallah. Maksudnya napa pulang penjelasannya tah? Nah, nang dua buting ini, nang barataan tadi bahajat kepadanya, inya kada perlu napa-apa, itu syaratnya mempunyai 50 tadi, harus baisian sifat wujud, kidam, baqa, dan seterusnya. Itu penjelasannya tah. Jadi nang 50 itu masuk ke dalam nang dua ini. Nah, dikumpulakan masuk ke dalam mustaghniyun an kulli ma siwah wa muftaqirun ilaihi kullu ma adah. Nang dua ini masuk ke dalam satu, la ma'buda bihaq. Nah, la ma'buda bihaq itu diringkas lagi dengan kata-kata nang lain, ya ilaha, la ilaha. Nah, hanyar diisbatkan, ditetapkan illallah. Nah, tidak ada Tuhan yang sebenar-benarnya yang berhak disembah, yaitu kecuali Allah. Maka nyatalah kelaziman kekayaan Tuhan Jalla wa Azza daripada tiap-tiap lainnya, dan berkehendak tiap-tiap lainnya kepadanya dengan 50 aqaid yang telah tersebut itu. Maka terbahagilah 50 aqaid ini dengan dua bahagian. Nah, lalu amunnya handak lebih rinci, 50 akidah itu kawa dibagi dua bahagi. Sabahagian itu menunjukakan kekayaan Allah daripada seluruh makhluk. Artinya Allah kada parlu apa-apa karena Allah bersifat ini, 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 ini. Nah, itu ada sabahagian. Kemudian sabahagian nang lain menunjukkan seluruh makhluk itu berhajat kepada Allah, karena Allah bersifat dengan sifat-sifat nang berikut. Bermula 28 aqaid. Itu dari mana? Dari 50. Itu lazim masuknya pada istighnaihi ta'ala an kulli ma siwah. Artinya menunjukakan Allah kaya tadi, Allah kada parlu. Dan 22 sisanya, 22 aqaid lazim masuknya pada iftiqaru kulli ma adahu ilaihi subhanahu wa ta'ala. Menunjukakan 22 itu bahwa sabarataan bahajat kepada Allah. Sebagaimana lagi akan datang tersebut di belakang ini dengan 25 aqaid. Jadi 25 aja disebutakan, cuma kena dengan lalawanannya 50. Maka bersama-sama lawanannya yang tiada tertulis di sini menjadi sekaliannya itu 50 aqaid. Maka sekalian itu ada di dalam makna la mustaghniyan an kulli ma siwah wa muftaqiran ilaihi kullu ma adah illallah. Yakni dengan wujubnya 11 sifat. Nah, 11 sifat itu kayaknya sabujurannya ditambah dengan lalawanannya tuh jadi 22 tah. Yakni dengan wujubnya 11 sifat itu nih, 11 sifat tuh kayaknya ada di bawah nih lah penjelasannya, ada kayaknya nang kotak-kotak apa nang bulat-bulat di bawah tuh. Yaitu sifat yang akan tersebut di bawah ini serta mustahil padanya lalawanannya. Demikian pula dengan wujubnya tanazzuh ta'ala anil aghrad beserta mustahil pada lawanannya. Demikian pula dengan keharusan baginya membuat segala mungkin dan mustahil wajib atasnya, beserta pula dengan wujub bagi si mungkin tiada memberi bekas dengan kuatnya dan mustahil padanya memberi bekas itu. Maka dengan ini 28 aqaid dapat kenyataan kayanya Tuhan Azza wa Jalla daripada lainnya. Dan demikian pula dengan wujubnya sambilan sifat itu bagi Allah Ta'ala yang akan tersebut di bawah ini, beserta mustahil padanya segala lawanannya, dan beserta wujub hadis sekalian alam dan mustahil kidamnya, beserta wujub bagi mungkin tiada memberi bekas dengan tabiatnya dan mustahil padanya memberi bekas itu. Maka dengan 22 aqaid ini dapat kenyataan bahwa tiap-tiap lain daripada Allah berkehendak kepada Allah sebagaimana teratur sekalian itu di bawah ini. Nah, insya Allah kena nah akan datang aja kita mempelajari itu tuh lah skemanya itu nah. Nah, cuma kesimpulannya tadi sifat-sifat nang 50 itu kawa dibagi di dalam dua kelompok. Nah, kelompok di kanan, kelompok di kiri. Kelompok di kanan itu menunjukkan mustaghniyun an kulli ma siwa, kaya Allah Ta'ala daripada tiap-tiap lainnya. Kelompok nang kedua sebelah kiri itu menunjukkan muftaqirun ilaihi kullu ma ada, berkehendak kepadanya oleh tiap-tiap lainnya. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa nang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu nang bermanfaat di dalam hati kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menolong kita kawa mengamalkan ilmu nang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan wabah penyakit COVID-19 ini segera diangkat oleh Allah dari negeri kita khususnya dan dari negeri kaum muslimin pada umumnya. Mudah-mudahan kita berataan diselamatkan Allah daripadanya. Yang saudara-saudara kita yang sakit mudah-mudahan segera disembuhkan oleh Allah. Yang meninggal dunia mudah-mudahan diampuni Allah segala dosa dan kesalahannya, diterima oleh Allah segala amal baik dan ibadahnya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyatu ala kulli niyatin salihah ila hadratin nabi wa ahli baitil kiram. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من أهوال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيوب معلمينا عنا ولا تذهب ببركات علومهم عنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. اللهم بحق الفاتحة وسر الفاتحة وكرامة الفاتحة. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعباده يغفر ويرحم. اللهم ادفع وارفع واصرف عنا وعن المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجور والظلم والفتن والفحش والمنكرات والشرور المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها ما بطن وسوء الخاتمة عن بلدنا هذا خاصة وبلاد المسلمين وجهتهم عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا الله يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ما شاء الله.